Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде киртініс паза чоннар аразындағы ырласты сығарбас пастағы наука конференциязы ирткен. Таныхтир кирек, пу сурығ Хакасиядағы паза Россиядағы ла чоннарны сағыссыратпинча. Европада халғанҷы чылларда пу кирекке ӱнетін хайығ салча. Аннаңар даа ыраххы аалҷылар санында конференцияда Франциядағы паза Монголиядағы учёныйлар полғаннар. Хырызыбызарға, тудыбызарға ӱр нимес. Че пу киректі пӧгерге кирек закон хоостыра, тілдең, чоохтаң, ипти. Анаң ол іди нимедең чоох, олар іди тоғынзалар, хайдағ конфликт ситуация прай чох пол парча. Чоох тутхан кізілернің полғаны ла пос регионында хазназында сыхчатхан сидіктеністердеңер чоохтап турған. Киртініс паза чоннар аразындағы ырлас орыннарда пасхалалча. Аны пӧкчең оңдайлар идӧк аймах пасхалар. Кӧзідімге, Хакасиядағы чуртағҷылар прайзы даа хыйыхта чабыс тіп санапчалар. Олох туста пасха чоннарға киртіністерге иң чахсы хайчатхан орыстар полтырлар. Оларның соонда хакастар парчалар. Прайзынаң кӧп хомзынчатхан пісер тоғынарға килген чон таныхталған. Аннаңар чыылысхан чонға философия наукаларының докторы Лариса Анжиганова искірген. Че ӱлгӱлернің істезіглерінең иң улуғ хорғыс чииттер саны сығыс килерге айабас. Олар прайзы даа интернетче чоох алысчалар. Піс пу сурығны кӧрчебіс профилактика саринаң. Аны пӱӱнгі кӱнде піс пілчебіс, хорғыстығ нимелер кӧп парча. Интернетте кӧп аны салып парған. Аннаңар профилактика хоостыра хайди даа мындағ конференция поларға кирек полған. Хайди аны, ниме, оңдайлап, пістің республикада ынағ чуртасты тутхаларға. Аның пӧгіні пу конференцияда. Пістің республикада аймах чон чуртапчатханда орындағ ӱлгӱлер киртініс паза чоннар аразындағы ырласты сығарбас ӱчӱн культура саринаң кӧп пайрамнар, фестивальлар иртірче. Аймах чоннарның тӧреен тіллерін ӱгредер оңдайларны асча. Іди республика правительствозында киртініс паза чоннар аразындағы палғалыстарны тыытчаң ӱнетін чӧп тӧстелген. Андар прай таластығ сурығларны сығарып, сидіктеністерні пір чӧпнең пӧкчелер. Пу саринаң піске пілістернең дее ӱлезерге чарир.